Gampang. Apa polone? Sugra. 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 Tiang jelema. Tumben tiang ngigel mriki joh sajan gumi niki. Kepé tiang ngalih tongos. Dari sana, Ubudnya saya ke sininya, jauh saja pulang. Sampai sini tidak ketemu saya. Nih, di sana saya, alun-alunnya, di mana desanya. Nih. Lama saya berpindah ngamah hujan. Di sana banjir saja, di sini banjir saja, di mana-mana banjir. Banyak saja airnya terjun dari langit ke Paling jang iko, bin jang lodang, bin jang ajanang, bin jang lodang gitu. Paling jang iko, nggih. Gede basan ya. Ini jang iko panitia sira niko kali itu. Pak, dija niki genah niko nih. Napi dan gumi. Penatah niko, Pak. Nggih, senapan niko. Nggih, niko sampun ring niko benengklop gitu. Ten tawang jang tongosé, Pak. Tolong, Pak. Kilen tiang, Pak, selolok. Pun tawang jang deformasi, tapi dah nih, selolok nih, nggih. Pun tawang jang deformasi niko gitu. Nggih. Tapi dah tongos iki. Nggih, lokasi nggih. Alih jang niko. Di selolok, sel stopak lo. Bakat jang niki das. Barokat niki kadang jang nak, ten wénten udalan. Suwung. Dan bales. Pak niki wénten udalan nggih, gitu. Niko pacaran kakon. Nggih, Pak tiang pragina, nah, batawang. Dija tiang ngigel, Pak, dija dadi gitu. Kéngkén aja, nyén aja pedih pasang. Sira aja Pak pedih, Pak niki sapa sing nang-nang mapan Betara tiang Pak Pertiwi. Udah kon nang. Nggih, nggih, Pak, malih bos nang gitu. Dija aja parkir, Pak, tuh semua tuh. Ada cabang gitu. Nggih, sing kéngkén. Ulah-ulah masih basah, Bang. Mapan menen ngalih gaé, dah. Bisa rai dah. Bisa rai dah. Bisa rai dah. Papan jangan ada. Pemati bolon. Nggih, pun matanam di semua. Bekelon matanam sing mentik-mentik kayak. Nggih, nak boleh bana nunas di bapak jang. Kena ada nyembah uyah, rabuk, amah mati. Kadang dia nak segar, nanti dia bang rabuk, nak segar. Bapak anja baca rabuk mati ya. Gedé-gedéan jang sap nih. Jelas gedé-gedéan pang juari dia nyemak bis ya. Nah, benar-benar ya. Nggih ampun pang pat LPD ngerah tiang rumah aja. Semaya pulo. Nggih, bumi ben yang alih. Dirai bayar sekarang, sekarang terakhirnya saya tidak punya keuangan, Bu. Gitu. Kapan bayarnya? Benani saya bayarnya, boleh saya bayar, boleh. Ya, gitu. Sekarang yang bermani bodoh. Kedak di bahasa angkakan pegawai LPD ini calling mas, but nih kok. Jadi buat awasi ngapis uban sedaging. Pegawai sakit geri. Bodoh dasar. Hah? Sing belum yoga apa? Sekarang bayu menggambar nggak bisa. Hah? Siapa mau dini cara gini rujak? Yang tak punya dia tidak mau ke dini. Jangan balas kada nak bong aduh. Kene celana rambu, dara pangbong. Ngarang papayu celana rambang manjang pis. Payu celana rambang. Yang saking masih bocok yang mriki, Pak. Benten apa beneran ini? Nggih, semua nggih. Benten becik-becik saja niki. Rekod yang dari Pragina niki mriki, Pak, kadang kena luwung karpet tebus tiang bahan, Pak. Pak, engkang masih. Tapi Pak, tan ada sira. Waduh, bapak ini kopi gitu ya, bahasa Pak Jajo. Nggih, tan ada pengayah nggih, kangge ada. Dan kopi ini jangan apa meresip yang gede incar-incar kopi ini. Siup yang nyam, nyam, nyam. Cuma siapa? Nggih, genten ampun, Pak, Yesus yang mapayah nika ngelah yang WC Pak di jauh niki nah. WC Pak lu nika di samping semua. Aduh, nah samping kalau mereka di jauh WC itu, ada anak tinggal tuh WC. Gede, gede gitu. Bung, dia mereka. Nah, jadi cakap mimpi, mimpi dia. Nggih, kan, genten ampun. Nggih. Yang niki kena serba bisa, Bu, nggih. Nggih. Magending yang kebisaan, menyanyi yang kebisaan, menari yang kebisaan. Apa? Saya bisa. Itu ngigal. Nggih. Jadi di sarainya. Wah, wah. Siapa bawa? Sekokong kain cicing. Jangan begitu caramu kamu, Mahmina. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Sekokong cara jani ini seperti pepatah mengatakan, bagaikan telur di ujung tanduk. Yang artinya banyak bicara tidak ada arti. Kamu diberi kata-kata begitu, kamu ngerti ndak? Makanya belajar bahasa Indonesia. Kan sudah dianjurkan dulu sama Bapak Presiden kita Cokorda Widi bahasa Indonesia. Udah kenal. Pekan lain sih, Miss New. Oh, nyang barang sama tunggu. Sebelum bungut. Nggih. Nggih, kéngkén zaman genit ya, Pak. Sing ya kerek, oh. Di anu luung karpet. Baru tegak ada ngat, ngat kejahit. Dan bebelus dan ngamang ngat dit ya. Begamal dit, begamal. Kapa kena wae. Oh, bisa dulu dari samping. Nah, dah, udah, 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 udah. Mana rawa bisa? Ini kena do gamale. Jang jalere, jang bajue, jang kanoe, jang cawate, malalu ngangku aku. Nah, uleg, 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 uleg. Uleg, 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 uleg. Tahu. Segera. sakit gedé. Nagih gambalan besik 14, Bang. Begini cara kau menguyak siapa saya itu. Janganlah gitu. Ini sesuatu. Sesuatu. Jangan begini. Oke. Sing ya. Apa ibu cang ngigel di Karangasem nyogét yang jak lu nang ibing keduman tamising bolon. Ay, nggih. Sing bakal. Tiang niki ngoyong di Ketepeng, kita di Ketepeng Reges, tiang. Nggih. Ngarep ngiring ida. Yang Betari bisa ngeliat apa loh. Agung tiang. Sareng Iluh bareng ini. Bu, sudah malam, tiba saatnya. Siapa? Ini saya, kaunya saya, dia. Sungguh apa? Inilah dia. Loh. Tumbén jani tiang ngigel niki ada kori tegah sing ada di, sing dadi anggo. Sekali ada jalan di jauh tiang pesukuh kori tegah. Ning dini tiang pesukuh baru buka tiang adi katos nih. Dadi besik. Kadang jalan pesu niki dodon. Dekorasi ini luung kalau sing silangsi. Nggih, yang penting daya presiden kat pemuda. Saya, jempol saya. Bagus sekali. Mantap. Cingpet. Loh, di mana saya? Ini. Sudah malam minggu, datanglah. Loh. Kéweh, kéweh nak ngomel nak jegég. Ké, mapayasné tiban kok. Ngalis kan makelo saja. Nggih, tiang gitu masih. Manising luung ngalis kéngkén, jeneng apa kok kéné. Nggih, 16 umur tiang. Nggih, mabading. Loh. Suba ngilawan wéh. Di mana saya lo? Cicing. Prai. Nah, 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 nah. Prai. Ya. Prai. Iya. Prai. Ya. Dia nak nyikitu, nak. Apa? Nih. Ampun, nih. Kita mau munyi di bedil, di bedil, di senapan. Nak bumi tengah jajan. Nih. Prai. Tapi. Bedingah ni munyi cang. Sudah, dengannya apa saya orang, itulah. Apa ramé semetoné nonton? Ya, sudah banyak ketekaan. Oh, sini. Benang nih, maksudnya ketekaan tuh kéngkén. Aduh, tidak bahasa Indonesia. Sudah banyak ketekaan tuh. Suba, suba orang beliau nak teka. Bahasa Bali alus nak, eh. Mang kéngkén, Bat. Ida dané sampun samian kerauhan. Enggak, Bang, nek kerauhan jujur, Bos Mangku semilu, Mangku kerauhan pasti kerambang, nak ngono. Kerauhan itu wae. Rai. Ah. Yén beramé kéné pang meriah karya di Pura Puseh. Kéné bacaan hitung lampan memelut. Pura napi niki, Pak? Penataran. Pura napi? Oh, Prajapati. Lo kan mbak benar penataran Prajapati. Rai. Apa bilang? Ah, jangan pori, cang benah, cang benah, cang orang nyepelih. Apa obatnya? Kéné luwih karya di Prajapati. Oh, dini di Setapan kan, oh, luwih ada calonarang. Ada bangké mati kalau hidup. Maksudnya? Dini apa nggak ada bangké dua? Mati ya kalau hidup. Rai. Apa bilang? Siaga, Nyai. Sudahlah. Puseh.